El Ministerio Internacional La Luz del Mundo presenta su programa El Sonido del Avivamiento con la misionera Nikki Lowe. Bienvenidos, bendiciones, pueblo de Nicaragua. Bless you, people from Nicaragua. We're so happy you joined us again. Estamos contentos que esté con nosotros hoy. We've been reading the book of Ephesians. Hemos estado leyendo acerca del libro de Efesios. You know, I purposely picked the book of Ephesians to teach for our first Bible study. Yo escogí el libro de Efesios para poder enseñarles acerca de este libro de Efesios. You know why? ¿Sabes por qué? Because I go to a lot of churches in Nicaragua. Porque yo viajo por muchas iglesias en toda esta nación de Nicaragua. And I know what God has given us through the blood of Jesus and the cross. Yo sé lo que Dios nos ha dado acerca de la cruz de Jesucristo a través de él. And when I look at the churches, Y cuando yo miro las iglesias, I see that a lot of us are afraid to step out in all that God has for us. a veces tienen miedo de pararse firme a lo que Dios le ha prometido. You know, the Bible never saw professional Christians and non-professional Christians. La Biblia no habla acerca de cristianos profesionales y no cristianos profesionales. God saw that with the Holy Spirit, we would all look like Jesus. Dios lo único que vio es al Espíritu Santo adentro de vosotros y así los podemos parecer a Jesucristo. We all have different callings, different things to do in our lives. Cada quien en el reino tiene un llamado que hacer. But He always intended for us to do it supernaturally and with the Holy Spirit. Pero la intención de Dios es que todo lo que nosotros hagamos, lo hagamos con el Espíritu Santo. And the book of Ephesians, in chapter 1, En el libro de Efesios capítulo 1 it explains this so well, lo explica claramente, what God accomplished for us. que lo que Dios hizo por nosotros. So if you allow me, Si me permites, I'm going to go through what we have studied so far very quickly. voy a explicarle un poco de todo lo que hemos estudiado rápidamente. Paul told us that we were blessed in Jesus Christ with every spiritual blessing. El apóstol Pablo nos dijo que nosotros somos bendecidos con toda bendición en Cristo Jesús. Imagine, every spiritual blessing. Todas las bendiciones. The natural world was created by the spiritual world. El mundo natural fue creado por el mundo espiritual. We are in heavenly places as we are right now. Nosotros estamos en lugares celestiales así en este momento. And we have every spiritual blessing. Y tenemos toda bendición espiritual. The natural world is very much affected by the spiritual world. El mundo natural es afectado por el mundo espiritual. We are spiritual beings. Nosotros somos personas espirituales. Nobody sees their spirit, Nadie ve su espíritu, but that is the most important part of us pero esa es una de las más importantes. because that is the part of us that will live forever and ever. Esa es la parte de nosotros que va a vivir por una eternidad. And our spirit is blessed with every spiritual blessing. Y nuestro espíritu está bendecido por todo lo espiritual In heavenly places. en lugares celestiales. We read that God chose us before the foundations of the world. Hemos leído de que Dios nos eligió a nosotros antes de la fundación del mundo. You know, I just received a video from my granddaughter. Hace poco recibí un video de mi nieta. Her mommy was playing worship music in the background. Su mamá estaba poniendo música de adoración. And the baby was swaying back and forth to the worship music. Y mi nieta, que tiene 10 meses, se movía hacia adelante y para atrás. And at the end of the video, she raised her arms as if she was worshiping with her arms. Mi nieta de 10 meses, antes de que terminara el video, mi nieta de 10 meses levantó sus manitos y comenzó a adorar a Dios. I was thinking of this scripture, Comencé a pensar en esta escritura, that He chose us before the foundations of the world. que Dios nos escogió a nosotros desde antes de la fundación del mundo. And when He chose us, Y cuando Él los eligió,
He chose us to be holy and blameless Él nos escogió para ser santos before God. ante Dios In love, y en amor. we were predestined Fuimos predestinados to be sons of God. para ser hijos de Dios. You can't be a son of God if you're not righteous. Tú no puedes ser un hijo de Dios si no eres justo. He predestined us to be righteous. Él nos predestinó para ser justos. That was according to the purpose of His will. Ese fue el propósito de su voluntad. His purpose was for us to be righteous and to be His sons, El propósito de Dios es que usted sea justo y sea su hijo, so that His grace would be glorified. para que la gracia de Dios sea glorificada. He blessed us in Jesus. Él los bendijo en Cristo Jesús. He redeemed us through His blood. Él los redimió a través de la sangre de Jesucristo. He didn't just forgive us, Él no solamente los perdonó, He actually changed our nature. Él también cambió nuestra naturaleza. He took our evil nature and gave us a new spirit. Él nos quitó la pecaminosa manera de vivir y nos dio un espíritu nuevo. That our new spirit is actually innocent. Que nuestro espíritu nuevo es inocente. The forgiveness of our sins, El perdón de nuestros pecados, according to the riches of His grace. conforme la riqueza de su gloria. Imagine how rich is God's grace. Imagínate tú qué tan rico es la gracia de Dios. His grace is His power, Su gracia es el poder and He blesses us according to the riches of His grace. y Él los bendice a nosotros conforme la riqueza de su gracia. And He poured that over us in all wisdom and insight. Y Él siempre derrama eso en nosotros en toda esperanza. He made known to us the mystery of His will. Y Él nos deja saber a nosotros todos los misterios de su voluntad. What was the mystery of His will? ¿Cuál era el misterio de su voluntad? His children were far away from Him. Los hijos de Él estaban lejos de Él. Sin came into the world after Adam and Eve sinned. Entonces entró el pecado después que Adán y Eva pecaron. Men and God were on opposite sides. El hombre y Dios estaban en dos lugares no correctos. You cannot fellowship with God when you have a sin nature. Usted no puede estar bien cerca de Dios cuando usted tiene una naturaleza pecaminosa. So the mystery of His will Entonces el misterio de su voluntad was to restore us es que usted sea restaurado once again to the way things were in the Garden of Eden. para que nosotros seamos así como fue en el huerto del Edén. That is what Jesus did through the cross and resurrection. Eso es lo que hizo Jesucristo en muerte y resurrección en la cruz. But when you look at the church, that's not what we see. Pero cuando nosotros miramos la iglesia, no vemos eso. Does it look like the Garden of Eden? ¿Se parece el huerto del Edén? What is holding us from what God's will for us was? ¿Qué es lo que está sosteniéndolo a usted para que usted haga la voluntad de Dios en su vida? Well, the Lord said you will have troubles in this world Pues la palabra del Señor dice que usted tendrá bastantes tribulaciones en su vida, because this is a fallen world. porque este es un mundo que tenemos que pasar por tribulaciones. We share the world with people that are not born again. Compartimos este mundo con personas que no son redimidos ni nacidos de nuevo. And in the church, there are those that are very new at renewing their mind. Y en la iglesia hay personas que están empezando y que están renovando su mente cada día. But God had a plan for us, Pero Dios siempre tiene un plan para nosotros. that He would move inside of us. Que Dios se va a mudar adentro de nosotros. That was the mystery of His will. Ese era el misterio de su voluntad. That when we have troubles in this life, Que cada vez que nosotros pasamos por problemas tremendos en esta vida, we would use our spiritual blessings tenemos que usar nuestras bendiciones espirituales to overcome our physical world. para traspasar nuestro mundo espiritual. Now, this is sometimes hard for us to understand when we're new believers. Esto tal vez se le hace difícil a aquellos que son creyentes nuevos. What I really need is Cordovas.
Lo que yo realmente necesito es Córdobas. What I have is faith. Y lo que yo tengo es fe. How do I turn this into something physical in my hand that I need? ¿Cómo puedo hacer algo físico en mis manos de algo que yo necesito? Well, see, this was God's will. Esto era la voluntad de Dios. This was the mystery of Jesus' will. Este era el misterio de Cristo Jesús, la voluntad de Él. That through the cross and the resurrection, Que a través de la cruz y la resurrección, we were blessed with spiritual blessings. que nosotros estamos bendecidos con bendiciones espirituales. Because we are now righteous through his blood, Porque ahora nosotros tenemos su gracia a través de la sangre de Jesucristo. we can host the presence of God. Ahora podemos disfrutar de la presencia de Dios. And with our spiritual blessings, Y con las bendiciones espirituales que recibimos, we can prophesy the blessings into our lives. podemos profetizar las bendiciones a nuestras vidas. We can overcome our tribulations. Podemos sobrepasar o brincar nuestras tribulaciones. But it's done by faith. Pero todo lo que usted haga tiene que hacerlo con fe. God had a plan for the fullness of time Dios siempre ha tenido un plan para vosotros. to bring all things, to unite all things in heaven and on the earth. Dios, el plan de Dios ha querido es de que Él traiga todas las cosas juntas en el reino. Now, one day, there will not be an earth as it is. Un día el mundo no será como es hoy. God will take his children and unite all of us with them. Dios tomará a todos sus hijos y vamos a estar con Él por una eternidad. But there's something we forget. Pero a veces nos olvidamos de cosas. Our never-ending life has already begun. Nuestra vida que nunca se termina ya se fue. We already have the Holy Spirit inside of us. Ya nosotros cargamos y tenemos al Espíritu Santo adentro de vosotros. That means that we have power. Eso significa que tenemos poder. This is not just for ministers in the church. Esto no es solamente para ministros adentro de la iglesia. If you have the Holy Spirit, Si tú tienes al Espíritu Santo, you were predestined to overcome your problems. usted está predestinado para traspasar y brincar cualquier problema que usted tenga. If we could only believe, Solamente tienes que creer. then we could overcome our tests and tribulations. Entonces, creyéndole a Dios es la única manera que vas a pasar tus tribulaciones y tus exámenes. Imagine how rich God is. Imagínate tú qué tan rico es Dios. God came to the world and died for us. Dios vino al mundo y murió por vosotros. Now, he left us an inheritance. Ahora fíjate esto, Él dejó su herencia aquí. You know how big that inheritance is? ¿Tú sabes qué tan grande es la herencia de Dios? It's according to the riches of God's glory. Es conforme las riquezas de Dios. That is the inheritance that we have. Esa es la herencia que tú tienes. We're predestined according to the purpose of God that works all things according to his will. En Cristo también fuimos hechos herederos, pues fuimos predestinados según el plan de aquel que nos hace todas las cosas conforme al designio de su voluntad. Now, this is what we have read so far. Esto es lo que hemos leído desde que hemos estado estudiando. Paul is trying to let us know what God has deposited inside of us. El apóstol Pablo aquí nos quiere decir qué es lo que Dios ha depositado en vosotros. And after 2,000 years, Después de 2000 años, we still don't understand what we have. todavía no estamos entendiendo lo que tenemos. But I believe Jesus is coming for his bride. Pero algo que estoy segura en esta tarde, que Jesucristo viene por su novia. You know, there's 7 days in a week, Ahora fíjate, hay 7 días en la semana. and the 7th day is the Sabbath. Y el 7 días es el sabatino. It's a day of rest. Es el día que debes descansar. One day is 1,000 years to God. Pero para Dios un día es como 1000 años. Now, from the beginning of creation of the earth, Desde la creación del mundo, desde el principio, if you count all the generations that
is mentioned in the Bible, si usted comienza a leer todas las generaciones que se mencionan en la Biblia, we're at the end of 6,000 years. ya casi estamos al final de los 600,000 años. So that means Jesus is coming. Eso quiere decir para mí que Jesucristo está pronto a levantar su iglesia. And when you look at all the prophecies in the Bible, Y si usted lee todas las profecías que están adentro de la Escritura, they're all coming together. todas se están uniendo así como están escritas. Never before have so many prophecies have been fulfilled. Nunca antes en la historia se han hablado de tantas profecías como hoy en día. Jesus is coming for a bride without a spot or a stain. Jesucristo viene por una iglesia sin mancha y sin arrugas. This bride is going to know who she is. Esta novia va a saber quién es ella. This bride is going to walk in power. Esta novia va a caminar empoderada. She is going to fulfill her father's dreams. Ella va a complacer los sueños del Padre. She is going to know what this first part of book of Ephesians is all about. Ella va a saber de qué se trata el primer capítulo de Efesios. Imagine if only a handful of people would walk in full measure of grace. Imagínate tú una pila de gente en tus manos caminando todo bajo la gracia. The world would be changed. El mundo cambiaría. Every single one of us has the Holy Spirit. Cada uno de vosotros que me escucha esta tarde tiene el Espíritu Santo. This brings us to verse 12. Esto nos trae al versículo 12. So that we who were the first to hope in Christ might be to the praise of his glory. A fin de que nosotros que ya hemos puesto nuestra esperanza en Cristo seamos para alabanza de su gloria. Well, they accomplished what they had to do. Ellos hicieron lo que tenían que hacer. All the disciples of Jesus were to the praise of his glory. Todos los discípulos de Jesucristo siempre trabajaron conforme su gloria. And Paul did his very best after he became a Christian. Después que Pablo vino a ser cristiano, hizo lo mejor que podía hacer. He walked in power and revelation. El apóstol Pablo siempre caminó empoderado y con mucha revelación. He is still blessing the church Y él todavía está bendiciendo las iglesias hoy en día. by hearing God so well to write the scriptures. Y todavía él está bendiciendo todas las iglesias porque está predicando acerca del apóstol Pablo. So verse 12 is about them. El versículo 12 se trata de ellos. Verse 13 is about us. El versículo 13 se trata de vosotros. Now listen to what it says about us. Escuchen lo que dice acerca de vosotros. In him you also, when you heard the word of truth, the gospel of your salvation, Y también ustedes cuando oyeron el mensaje de la voluntad del evangelio que les trajo la salvación and believed in him, were sealed with the promised Holy Spirit. y lo creyeron, fueron marcados con el sello que es el Espíritu Santo prometido. We were sealed with the promised Holy Spirit Nosotros estamos sellados con la promesa del Espíritu Santo, because our spirit is born again. porque nuestro espíritu es nacido de nuevo. We have a new nature. Tenemos una nueva naturaleza. God is not going to leave us. He's not going to forsake us. Él no te va a desamparar ni tampoco te va a dejar. In the church, we are taught that if you sin, God is going to leave you. En la iglesia nos enseñan de que si pecamos, Dios se va a ir inmediatamente. But that is not scripturally correct Pero eso no está escrito en la palabra del Señor correctamente. because Jesus will not be crucified twice. Porque Jesucristo no será crucificado dos veces. No, we are sealed with the Holy Spirit. Nosotros estamos sellados con el Espíritu Santo. That's how we can grieve the Holy Spirit Y así es como no podemos entristecer al Espíritu Santo. because he never leaves us. He never forsakes us. Él nunca te va a dejar y nunca te va a desamparar. I know this by experience. Yo te digo esto porque tengo la experiencia para decírtelo. You ever say something and think, oh, I should not have said that. A veces tú has dicho algo que no tenías que decir, pero lo dijiste, después te sientes mal por lo que dijiste. Because the Holy Spirit lives on the inside. Porque es el Espíritu Santo que está dentro de ti que te dice, oye, eso está malo lo que hiciste. And you know when you made him sad.
Y tú sabes por qué sabes, hermano. Cuando Because- el Espíritu Santo está triste, usted lo sabe. Because we have him as the promise of our salvation. Porque lo tenemos porque Él es la promesa de vuestra salvación. That's how we grow. Así es como nosotros crecemos a diario. Through our Christian life, we make many mistakes. Cada vez que caminamos en esta vida como cristianos, siempre vamos a cometer errores. The smallest mistake is enough to disqualify us. El más pequeño error que usted cometa siendo cristiano, usted no cualifica. So in the church, we believe that when you make a mistake, you lose your salvation. Entonces tenemos un error en la iglesia. Decimos que cada vez que usted comete un error, usted pierde su salvación. Then you repent and ask God's forgiveness. Entonces usted viene y le pide perdón a Dios. And at that point, God receives you back. Entonces en ese momento Dios vuelve a recibirlo de regreso. And you're back in fellowship with God. Y ahora tiene una comunión con Dios. You're saved again. Ya usted fue salvo otra vez. You're born again. Usted nació de nuevo otra vez. And then you sin again Entonces usted va y peca otra vez. and you lose your salvation. Vuelve a perder su salvación. But that is not scriptural. Pero eso no está en la Escritura. Jesus will not be crucified twice. Jesucristo no será crucificado otra vez. Yes, we have a new nature. Sí, tenemos una nueva naturaleza. Our nature is completely righteous, Nuestra naturaleza está completa bajo su gracia. but we're renewing our mind. Pero cada vez tenemos que renovar nuestra mente. And we're learning what it's like to be the child of God. Y cada día vamos a aprender cómo ser hija y hijo de Dios. And as we make mistakes, Y mientras usted camina en esta vida haciendo errores, we draw closer to God. usted se va a ir acercando más a Dios. Repentance doesn't save us, El arrepentimiento no lo va a salvar. but every relationship takes maintenance. Pero cada relación que usted tenga tiene que tener una perseverancia. When you do something wrong in your house when you're a child, Ahora fíjate bien, si usted hace una cosa mala en su casa o su hijo hizo algo malo, your father doesn't stop being your father. usted no va a dejar siendo el padre de sus hijos. But because you love him, Pero como usted le ama a sus hijos, you go and apologize. usted viene y les pide perdón y se piden perdón. Because you feel bad because you love him. Porque usted se siente malo porque usted le ama. That's why we repent. Y es por eso por qué nosotros los arrepentimos. But repenting doesn't save us. Pero que usted se arrepienta no lo va a salvar. It's the blood of Jesus that saves us. Es la sangre de Jesucristo que nos limpia y nos salva. Now, what if we're saved and we take comfort in that Que es tal vez usted es salvo y tenemos confianza en eso. and do whatever we want? Y voy a vivir a mi manera. Well, then we're going to be inviting the devil into our life. Entonces lo que usted está haciendo es darle puerta al enemigo y hacer lo que él quiera con usted. There's a consequence to every action. Y cada acción mala que usted haga va a tener consecuencias. We're going to grieve the Holy Spirit Primero va a contristar al Espíritu Santo and allow the devil into our life. y vas a permitir de que él sea el enemigo gobierne tu vida. When we have such a rich inheritance. Cuando nosotros es que tenemos una herencia rica. There are Christians that die tormented Hay cristianos que se mueren en tormento, in one level or another. en un nivel a otro nivel. There are Christians that stay a Christian and live somewhat of a good life. Hay cristianos que se quedan siendo cristianos y viven una buena vida. And then there are Christians that take God's word and they believe it. Y hay otros cristianos que toman la palabra de Dios y la creen And they live a life of faith. y viven una vida completamente en fe. They actually understand what Jesus died for. Realmente entienden ellos por qué Jesús murió por vosotros. And they allow the supernatural to change their life. Y deja que lo supernatural transforme y cambie sus vidas. It's up to us. Hermano, eso va a depender de ti esta tarde. We can live defeated. Puedes vivir derrotado We can live just a normal life o podemos vivir una vida normal and not have all the benefits of the blood of Jesus. y no tener todos los beneficios de la sangre de Jesucristo. Just a minimal amount. Vamos a tener simplemente un poquito de la sangre de Jesucristo. Or we can walk in the fullness of God. O podemos caminar en todo su esplendor de Jesucristo. But someone that is doing
everything they want and completely living in sin, Pero hay personas que puedan vivir en pecado, vivir su vida a su manera. they were never saved. Ellos nunca han sido salvos, mi hermano. Because if you have a new nature, Porque creo yo, si nosotros tenemos una naturaleza nueva, then you want to do the things that God wants. entonces cuando tú tienes una naturaleza nueva en ti, usted tiene que hacer, porque siente de hacer lo que Dios dice que hagas. And that's what we've been learning in the first chapter of the book of Ephesians. Y esto es lo que estamos aprendiendo en el primer capítulo de los Efesios. So knowing what we have in Jesus, Y es conociendo qué tenemos en Cristo Jesús. a lot of you have not chosen to receive what Jesus died for. Algunos de vosotros no hemos recibido por la cual Jesucristo murió por ti y por mí. So I am giving you the invitation of your life. Pues hoy le estoy dando en esta tarde la invitación de su vida. You are invited to join the supernatural life that Jesus died for. Usted está invitado para vivir una vida sobrenatural que To rec- Cristo Jesús le ha dado. To receive the supernatural power of His grace in yourself. Para recibir el poder de su gracia en usted. Join with me, my friend. Únanse a mí, mis amigos, en esta tarde. Father God, Dios mío, I believe that Jesus is the Son of God, yo creo que Jesucristo es el Hijo de Dios, that He died on the cross for me que Él murió por mí en la cruz to give me His power, para darme ese poder, that His Holy Spirit would come and live inside of me. que su Espíritu Santo vino a morar conmigo. Lord, I thank you that you died for the forgiveness of my sins. Dios, te doy gracias por morir en la cruz por mí, por los pecados que he cometido. I want to invite you to come and live inside of me Yo quiero invitarlo en esta tarde que venga a morar conmigo. and make you the Lord of my life. Y te haré el amor de mi vida, Jesús. God, I want to walk in miracles. Dios, quiero caminar empoderado y en milagros. I want to no longer be a slave to my sins. Yo ya no quiero ser esclavo del pecado. I want to rise above my problems in life, God. Yo quiero sobrepasar cualquier problema y circunstancia que esté pasando hoy. And I can't do it on my own. Y yo sé que no lo puedo hacer por mi propia cuenta. So come and live inside of Y me. ahora, Espíritu Santo, te pido que vengas a mí. Hallelujah. Aleluya. So many of you believe that you have to wait for the Holy Spirit to come and baptize you. Hay muchos que están pensando que el Espíritu Santo tiene que venir a bautizarlos. But that's not scriptural. Eso no está en la Biblia. Jesus came into the world to baptize you with fire. Jesucristo vino a este mundo para bautizarte con fuego. So raise your voices with me. Ahora levanta tu voz en esta tarde. Jesus, Dile, Jesús, baptize me bautízame with your fire. con tu fuego. God, come and fill me to the top. Dios, lléname, inúndame. God, I want to be overflowing. Señor, yo quiero estar con mi copa rebosando. I want the rivers of living water. Yo quiero los ríos de agua viva en mí. God, I want to change every room that I walk into. Dios, yo quiero cambiar toda habitación y todo lugar que yo me mueva. Come and fill me Lléname to the top desde la coronilla de mi cabeza and overflowing. y que sean ríos de agua viva en mi vida. Thank you, Jesus. Gracias, Thank you, Jesús. Jesus. Gracias, Jesús. Now you hear words in your mind Usted escucha palabras en su mente that are not Spanish. que no son palabras en español. You're hearing your spiritual language. Usted está escuchando su lenguaje angelical. That's Holy Spirit praying for you. Ese es el Espíritu Santo intercediendo por usted. Speak out the words that you hear. Hable esas palabras que está escuchando en su mente. That's your supernatural language Ese es su lenguaje supernatural. and the window to miracles. Y las ventanas para sus milagros. Speak it out, my friend. Háblalo, no tengas pena. Be brave and courageous. Fuérzate y sé valiente. Speak out what God is saying. Habla lo que Dios te está diciendo. I have to go, Me tengo que ir, but continue with the Holy Spirit. pero usted ahí continúe con el Espíritu Santo. And I love you all the way up to the sky and back. Les amo directo al cielo y de regreso.
Hemos presentado para ustedes su programa, El Sonido del Avivamiento. Escúchenos lunes, miércoles y viernes a las 2 de la tarde a través de Radio Maranata.